ngelingeni abhengeziwe amagama amalungu ebhodi entsha yeziko i-SABC. Kubalulekile ukuthi ibe khona imali ebekelwe nobisabelo esibekelwe ukuthi kwenziwe imisebenzi eminjalo njengemicimbi kanye neminye imisebenzi ekufanele yenziwe isilo. Ubukumkani bamaZulu bubekelwe bucala inkuntyula ye-79.5 million rand kuhlahlo lwabiwo-mali lwalonyaka nje lwephondo KwaZulu-Natal. If you want to get to the final, you have to go to the best teams in the country. But for us, we're happy that we have qualified. Umqeqeshi wesikhukhune United uBrendan Truter uthe liqela lijolise ekuqokeleleni kangangoko amanqaku kule midlalo ishiyekileyo ye-DStv Premiership. Molweni emakhaya, samkele nababukeli kwijelo i-DTT nankuvimba wangokuhlwanje. Ekugqibeleni side senziwe isibhengezo ngebhodi entsha ye-SABC. Ibhodi emalunga li-12 iza kusebenza iminyaka emihlanu. Esenza isibhengezo kudala silindele umongameli Cyril Ramaphosa uthe i-SABC liziko elibalulekileyo kwidemokrasi yelizwe. I-SABC iqhube ngaphandle kwebhodi kwezinyanga ezintandathu ezidlulileyo. Oku emva kokuba iParlamente iphakamise amagama ali-12 kumongameli ukuba awachonge ngokusesikweni. Ulibaziseko ekwenziweni kwesibhengezo kubone iMedia Monitoring Africa ibhenela kwinkundla yomgaqo-siseko yoyicela ukuba imnyanzelise umongameli enze esi sibhengezo. Ukhakhutshelo Ramukumba uchongwe njengosihlalo webhodi logama uNomvuyiso Bhatyi etyunjwe njengesekela likasihlalo. Say that one would want to focus on. The first is securing the long-term financial sustainability of the SABC. I think that the outgoing board had just done a good work. From what we can see from a distance, they've laid a good foundation. So ours will be to build on that progress in order to make sure that we ensure that the long-term financial sustainability of the SABC is achieved. Ukawayisakba inhloko Iindaba SABC uphathiswa Magopheni obesebenzela eliziko uGriharini Hon noMpotsetu. Amanye amalungu ngu-Advocate Tsidiso Tipanyane, uAifeli Makhwanya, Magdalene Munsami, uRiabetswe Mutaung, David Maimela, uDikwanyane Muhuba noPalisa Khadi. Iqonga labahleli kweli lesamkele sisibhengezo ngelithi liyathemba ukuba aluphindeki ulibaziseko olufana nolu kumaziko abalulekileyo. Such a long time at the board, and I think we should learn a lesson there that for a key institution such as the SABC, it cannot afford to stay without a board, and we merely accept that such responsibilities will be deferred to the CEO. Ngethuba esenza isibhengezo umongameli Ramaphosa ukwathe uthemba ukuba ibhodi kweliziko izaqinisekisa uzinzo lisebenzele imfuno zoluntu nokuzimela kwalo msasazeli woluntu. Inikwe imali kwi-79.5 million rand indlu yobukumkani bamaZulu kulonyaka mali. Esisibhengezo senziwe inkulu baphathiswa yaKwaZulu-Natal unkosikazi noMusa Dube Ncube ngethuba esenza uhlahlo lwabiwo-mali lwesebe lenkulu baphathiswa eMgungundlovu. Uthele imali iza kusetyenziswa ukulondoloza amabhotwa komkhulu kunye nokuxhasa ukumkani Misuzulu kaZwelithini. Undunankulu wesifundazwe wethuleke isabelo-mali sehhovisi lakhe eShamthetho namhlanje. uNomusa Dube Ncube uthe sekusetshenziswe imali engaphezulu kwezigidi ezingama400 ukulungisa ingqalasizinda eyalimala ngesikhathi sezikhukhula ngonyaka odlule. Undunankulu uthi iyaqhubeka imizamo yokuthuthukisa umnotho wesifundazwe. Ingu-79 million imali ehlinzekwe indlunkulu kaZulu. Le mali ikhuphuke kakhulu kunaleyo yangonyaka ophelile ebingu-67.3 million. Kubalulekile ukuthi ibe khona imali ebekelwe nobisabelo esibekelwe ukuthi kwenziwe imisebenzi eminjalo njengemicimbi kanye neminye imisebenzi ekufanele yenziwe isilo kanye futhi nokukhokhela abasebenzi abasebenza ngaphansi komnyango owangamele isilo. Amaqembu aphikisayo athi yasamukela lesabelo mali. Sikholelwa thina njengeqembu le-IFP ukuthi ondlunkulu besilo esebuzile nezigodlo zesilo zonke zidinga ukugcinwa njengamagugu esizwe sikaZulu. But I believe the royal household and the king, there are two opportunities for
generation of revenue there. One is agriculture. Ngingusimpiwe Makhanya kwezindaba ze-SABC ngisemgongondlovu. Icandelo lophando elikhethekileyo i-SIU lithi likhangela ngapha kwe-40,000 yabafundi kumaziko emfundo ephakamileyo axhamle ngokungekho mthethweni kwinkqubo exhasa abafundi ngemali i-NSFAS. Eli candelo linike ingxelo kwikomiti yepalamente ejongene neeakhawunti zoluntu iscope malunga nophando lwayo ekusetyenzisweni gwenxa kwemali i-NSFAS. Elilodwa lophando lifumanise ukuba ngama-40,000 abafundi bemfundo ephakamileyo abafumene imali ka-NSFAS ngokungekho mthethweni. We are looking at each student one by one so that we can able to see at what point each student did not qualify. Eli butho lithi kubuyiswe imali ephantsi ifike kwizigidi ezingama-40 zeerandi ngamaziko emfundo ahlukeneyo eNtshona Koloni naseMpumalanga abetyala uNSFAS. If evidence points that there is criminality on the part of any student, we will of course put together that evidence and as required by the law refer that evidence to the National Prosecuting Authority. Isebe lemfundo ephakamileyo lithi imali eyabelwe abafundi inyuke kakhulu kule minyaka idlulileyo. The total number of students funded in universities and colleges increased from 586,000 in 2018 to 770 in 2021. Kwelinye icala isebe lithi lifuna i-SIU iphande ngezityholo zolawulo nobuqhophololo kwingxowa-mali yezakhono. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Umasipala Enoch Mgijima osezingxakini eMpuma Koloni uchaze izimemelelo zakutshanje zokuba uchithwe njengezingaqigqwanga. Abanye oceba bangonelisekanga baye bafaka amaphepha enkundleni okuba lichithwe ibhunga likamasipala bechaza ukuba umasipala uyasilela. Phakathi kwemingeni yakhe umasipala utyali Eskom malunga neebhiliyoni yeerandi. Umasipala Enoch Mgijima uhleli nje ethwembende luqhankqalazo lwabahlali ngenxa yenkonzo ezisilelayo. Ukungabikho kombane ixesha elide ngenxa yeziseko ezidala kwenza kube nzima impela. Abo bafake esi sicelo bathi ukuchithwa kwalo masipala sesona sisombululo. The municipality continues to do nothing about the recovery of monies owed to it. It overspends on salaries and wages, and as a result it has little or no money left to provide services to the citizens of this town. Into ebalulekileyo ke nesithanda uyibeka umnwe ngale application is umasipala kaloku unoxanduva lokuzisa inkonzo ebantwini because umgaqo siseko walapha eSouth Africa uyathetha ngamalungelo abantu towards basic services. Abahlali balommandla basamkele ngezandla ezishushu esisigqibo sokuya ezinkundleni. Siyayivuyela lonto leyo kakhulu and ke ngoku siyayivuyela into kokubana aba bantu beye ecourt bayize ngelinye icala njengobana thina nje besize endleleni bona baya ecourt and ke ngoku sinethemba lokuba inkundla izoyikhawulezisa lengxoxo ukwenza into bana ibe neziphumo ezicacileyo. Kodwa yena umasipala akavumelani nalembono. Sidecide ke silibhunta basiyayi oppose i-application kamhlekazi enkundleni zamatyala sibe siqhubeka in the same time nokudeliver inkonzo ebantwini. Umba wokuchithwa kwalo masipala uhleli kwicabinet. Isigqibo sikabhengezwa abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kukomani. Kwalapha ezindabeni lugqejo olungophiyo usapho lwaseBuckley West olutyhola ngokuthathelwa intyonga yemali ngondlela mnyama yemigulukudu yebhosi. Kona masiqale evenkileni. Samgele kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Ekugqibeleni side senziwe isibheke ye-SABC ibhodi emalunga 12 iza kusebenza iminyaka emihlanu. Esenza isibhengezo kudala silindele umongameli Cyril Ramaphosa uthe i-SABC liziko elibalulekileyo kwidemokrasi yelizwe.
Owayesakuba lilungu le-DA uMbali Ntuli uphehlelele umbutho omtsha ongengowopolitiko obizwa i-Groundwork. uNtuli uthi lo mbutho uzisa ithemba lotshintsho kuluntu lweli. I-Groundwork Collective liphulo elizawuza notshintsho eMzantsi Afrika ngoluntu luzisebenzela. Okuna njengoko uMbali Ntuli wayefudulela ilungu le-DA nelungu lendlu yoyiso-mthetho laKwaZulu-Natal ephehlelele ngokusesikweni lo mbutho kambe ke ungengombutho wezopolitiko. I can assure you very much that this is not going to turn into a political party. That's why I said at the very beginning that is a big part of my promise. I think that it is incredibly cynical what we've seen happening in South Africa with people that begin organizations to turn them into political parties. If I wanted to do this, there's no shortage of political parties I could have joined. I think I've been invited by almost every single one of them. Lindeleke kokuba ibe nguphansi phezulu ke kwiveke ephelileyo nanjengoko lo mbutho uza kutyhilela ubala iinkqubo zawo zawutuqwalasele zona ukukhokhelela kunyaka ozayo. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini. Isebe lezempilo laseMpuma Koloni libambe inkqubo yokufikelela ebantwini engqeleni kweliphondo. Le nkqubo ibibambisene namasebe aquka elezemisebenzi nelezimbiwa namandla. Injongo kukuzama ukuncedisa abebesakuba ngabasebenzi mgodini nanjengoko uninzi lusajamelene neengxaki zokuhlawulwa. Uninzi lwaba besakusebenza emigodini luvela apha eMpuma Koloni. Kweli phondo lilodwa bangaphezu kwama208 amawaka abantu ababesakusebenza emigodini. Amawaka 600 kubo ngabasengqeleni naselibode. Le nkqubo yenzelwe ukubancedisa bafumane imali yabo nokuba intlawulo yokuhlaselwa zizigulo nezifo eyomhlala phantsi okanye i-Provident Fund. Lonto ibancumisile abo babesakusebenza emigodini. Ndize apha ke ngoku ukuzawufuna amalungelo am. Ndifikile ke ngoku ndanikwa ke ngoku eliphepha ukuthi mandiye ebhenki ukuze ndenze isicelo. Linconyiwe eliphulo ngokusebenza kwalo kwanokukwazi kwalo ukukhawulezisa nokuqinisekisa ukuba intlawulo ziya ebantwini abafanelekileyo. Amanye amaqumrhu ayakwazi ubhatala njema senze outreach ngoku immediate umuntu akwazi ufunyanwa a-process iclaim yakhe iphela. Impuma Koloni oko iqhuba lamaphulo ukususela ngo-2016 ukuza kuthi kangoku ingaphezu kwama400 ezigidi imali eseyihlawulwe kwabo babephangela emigodini kweliphondo. Kodwa umba wokubakhangela isengumngeni omkhulu. Abantu mabakwazi uba baxilongwe ngoba into ephambili abantu bebengakwazi uyifumana le mali ngoba bengaxilongwa. Kwakunabantu abangango-260,000 abasuka kule province yodwa qha kule million abahamba bayosebenza ezimayini. Imali zabo zihleli zile emabhankini. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude engqeleni. Lugqejwe olungophi usapho lwaseBuckley West kufutshane naseKimberley eMntla Koloni olutyhola ngokuba lixhoba leqela lemigulukudu yeposi nobuchule. Le migulukudu ithatha ngondlela mnyama imali elondolozwe ngamaxhoba eposini. Olusapho lakwaseyakho luthi lothuswe kukuba imali ngapha kwi-100,000 rand itsalwe kwivenkile nakwiindawo ezahlukeneyo. Olusapho lunxungupheleyo lwaseBuckley West lusentlungwini lutyhola ngelithi latyelwa imali engaphaya kwe100,000 ebeluyigcinile kwibhanki yaseposini kwaye kwakhutshwa imali kwiivenkile ezingqonge iKimberley nakwiphondo laseMntla Ntshona. Around on the beginning of November, that's where I went to post office in Buckley West. That's where I find that my money is missing on the account. There were some transactions that I don't know about it. So I started a journey of opening a case at a post office in Kimberley for internal investigation. Kuvela nokuba imali ikhutshwe nangabasebenzi abathile baseposini. I discovered that some of their employees are the one who used to log into my account. Le ngxaki iye yachaphazela indlela yokuphila yosapho. Uthi babuhlungu ngokwenzekileyo kunzima nokubhatala imali yesikolo nemoto yakhe ifuna ukulungiswa. Malunga nezitsholo eziphakanyiswe lusapho, iposi yoMzantsi Afrika ithi ayikazukwazi ukuphefumla okwangoku kodwa iza kuqhuba uphando.
Ukufunda nokufundisa kumisiwe kwisikolo samabanga phantsi Mathaleng eRivoni kufuphi naseBushbuckridge eMpumalanga. Abazali babafundi besisikolo baqhankqalazile behlaba ikhwelo kwisebe lezemfundo ukuba sakhiwe. Iqingqelekile iminyaka 13 saqala esisikolo abafundi beqhubeka nokungenela kumagumbi okufunda ethutyana. Kuza kuqala ikota yesibini kwinkqubo yokufunda nokufundisa. Abazali bafunge ngelithi unotshe ukuba abantwana babo baqhubeke nokufunda kwesi sikolo kungekathethelwa ingqalelo ukwakhiwa kwaso. We've been pleading with the government department that please bring us proper buildings for our learners. Now it's even worse because when it rains, inside it gets flooded. Number one. Number two, there are electric cables. Whenever it rains, and then you can see it's a primary school. Whenever it rains, kids play around there. It becomes danger. Zizindlu zangasese zodwa ezakhiwa ngokusemgangathweni kwesi sikolo. It means maybe probably someone is benefiting when the temporary structure is here. That's why they are unable to build the school for us. Isebe lezemfundo laseMpumalanga oko luthe gqolo ukwenza izithembiso zokukhawulelana neziseko zophuhliso kwizikolo zalengingqi yaseBushbuckridge. Work closely with our sister department public works to see that we fast track the process of implementing infrastructure, but not only in that area, in that particular school, but throughout the province. Abazali bamengxi kwizifungo zabo zokuqinisekisa ukuvalwa mba kwesi sikolo de izinyanzeliso zabo zithatyathelwe ingqalelo. Asangena ngokungena amazwi ovelwano emva kokudutyulwa kobulawa itshantliziyo loluntu nongomnye wabaseki bombutho amalungelo abahlali isesikhona People's Movement umfilo isonkohle eFilipi kwiCape Flats. Udutyulo wasweleka ezimasa intlanganiso yoluntu eFilipi. Uloyiso Nkodle wasenzela igama ngethuba yena noAndilelili bekhokhela umbutho wamalungelo abahlali isesikhona People's Movement eyayiqhankqalazela ukwandiswa kwelindle ekhaya elisha ngebhoda-bhoda. Nakubene beselelahlile kwezopolitiko ngethuba lokutshaba kwakhe abo babedlala intonga naye kwezepolitiki bathi lo mfo kwaNkodla ebeselitshantliziyo loluntu nangoku. Sakumkhumbula njengenkokheli ibisokola ukulala phansi kwemeko zabantu abamnyama abahluphekayo. uNkodla udutyulo lwangcolongela izimasa entlanganiso yabahlali abagqumeka amabobozi abo kumzila kaloliwe. Ibingumxolisi wethu, ibingumdibanisi wethu. Nanjengubona apha kwizikipho ezininzi naxa bephuma bekhiwe i-card of honor yabantu abaninzi abaziinkokheli kumaqela ngamaqela abezopolitiko. Akukabanjwa mntu kwaye nonobangela okucinywa igama kwakhe awukaziwa. Ngoku masichaphula amazwi ovelwano kubantu abawathumele kwikhasi lethu leWhatsApp bekhumbula imisebenzi yelitshantliziyo. Abhlungu kakhulu ke le siyivayo yokubulawa kwaNkodla. Ngikhumbula kakuhle uNkodla echitha indle phaya airport. Ibebhlungu lento siyivayo kakhulu. Kwaye futhi urhulumente makasukuma lo nobugebengu apha eMzantsi Afrika. Ziyakhula iziganeko ezokumila kunje kweli loMzantsi Afrika. And ke siye singaboni umuntu ubanjwayo. Kudala isenzeka lento. Ingathi uMinister of Police ubhekicela bakakhanya usika house nedepartment yakhe. Andithi nxe kusapho lokwaNkodla ngokubanzi. Msasazi wami. Izigwebo sentambo masibuye. Sidinga nje indoda ezokwazi ukuyimela lo nto leyo kula parliament. Ibuhlungu into yeqabane. Ndikhona ngoku akuyochitha ubhuti-bhuti. Sineethoyilethi nje leli qabane. And nabantu baseFilipi aba ebebamele bebezawuphuma nanto msasazi. Urhulumente kunzima uba iinkokheli zilwele thina ziphinde zawusweleka kungabanjwa mntu. Sakazi ngithi izigebengu eSouth Africa ziyazenzela sikhathele izigebengu ngoba izigebengu zakhona zibulala emini azinandaba nempilo yomuntu, so akuqiniswe umthetho ukuze siphephe sonke eMzansi. Umqeqeshi wesikhukhune United uBrendan Trotter uthi beleliqela bajolise ukuqokeleleni kangangoko amanqaku kule midlalo ishekileyo ye-DStv Premiership bangazibonisele belwela ukungagawulwa lizembe. Kunjalo isikhukhune ithe ngcu kwindawo yesi-7 kwilog isuka kwindawo yesi-15.
Kungekudalanga isikhukhune United biphakathi kwamaqela asengozini yokugalwa liZembe kwindawo ye-15 kodwa kulandela uthotho lweziphumo ezihle liqela lihleli kwindawo yesixhenxe yayilithe cukuhle njengoko lingenile kwi-semi-finals zeNedbank Cup kanti ke kulindleke ukuba lingafikelela nakwi-final njengoko litsalwe neStellenbosch FC kodwa umqeqeshi uBrandon Truter uthi abakwazi ukuyekelela umxakatho. I think all the teams that is qualified as they're on form at the moment. I think all three of them are on form. Chiefs unbeaten in the last 6 or 7 games. Stella's just beat former Nedbank Cup champions and the current league champions. And then Pirates is also on the up. So if you want to get to the final, you have to go to the best teams in the country. Umqeqeshi uthi bangafane babe kwindawo yesixhenxe kodwa abakhuselekanga kuba amaqela ohlulwe nje linqaku okanye amabini jwi. It's game by game, especially in the league. It's crucial for us to refocus on the league because you can get dragged into that relegation fight. As much as we are saying we are safe with 32 points, it is not. It's bumper to bumper up until I think 4th position. Isikhukhune United iza kusindleka iKaizer Chiefs ngecawe kungquzulwano lwe-DStv Premiership kwibala iBhida Mugaba. Ngalondlela siuqongothile uvimba wangokuhlwanjeza ngomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhongozele nalo Kuhlanje lithe rholele ngamafu kumimandla esentshona simbona ke nala 30% wamathuba emvula kwindawo ezikumntla-ntshona waphaya eNorthern Cape kuyakuthika phaya koVenduk akho mvula zilindelekileyo kwezinye iindawo kanti ke ngomsombukeli sabonto balithe rholele ngamafu ubukhulu becala kumimandla esentshona zikhona ke nezazibhaxo zenkungu kwindawo ezigudla unxweme ekhona ke nala pha kwindawo eze-7 mbukelo yabongozo into buqapheleka lokho la mozulu eyomileyo nefudumeleyo nenomoya nenokudala ke imililo yamadlelo ngomso pha kwelaphondo lase-Northern Cape pha entshona koloni ngokunjalo naphaya empuma koloni masijonge into ba wona amaqondo okutshisa wethu aphantsi asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko lihle izulu amaqondo abetha phaya kwe-11 degrees Celsius eKapa lodumo ngokunjalo nase-Vredendal ze athathiseke ngo-16 phaya e-Uppington kufudumele ngo-19 degrees phaya eSpringbok kanti ke kumimandla esempuma nakhona sabonto banoko lithanda uba lihle izulu amaqondo abetha phaya ko-13 phaya eGqeberha ngokunjalo naphaya eRhafu ngu-16 degrees ofudumeleyo kakuhle nje phaya eMonti koGqunube phaya nako amalinda ngelixa esisithoba phaya koKomani kuyaqhina koHewu koVetlisi phaya eMthatha mbukeli koMboqe nako Norwood eSouthern Wood kwaPayne lindela u-12 degrees Celsius athathisa amaqondo ngo-18 phaya oThongathi koVerulem koPhoenix eDurban phaya ngokunjalo naseRichards Bay ngulo-18 lishumi nje eMgungundlovu ngelixa silindele isibhozo phaya eRhawutini 14 degrees Celsius olindelekileyo eliphalale ngokunjalo naseMusina kanti ke ngomsombukeli yimpolo yodwa eKapa lodumo ngo-23 zaphinda thathisa amaqondo ngamashumi-30 eVostile ngu-32 omhle phaya eCalvinia ngokunjalo nase-Uppington kanti ke eMakhanda silindele u-33 ngelixa eKaladokhwe ingu-34 phaya eSajoni singakhona ngamashumi-30 kamnandi mawethu.